Asa marieta eriete Kennedy Mirieri Kisemba kuruari Nyansiongo na njirende naikaga igase DCTV kuganeria abagusi bonsi piase mwabeta asetu chinga chieto chire chinga kichingia kiara bono twekirenga kiye Christmas bana ngocha barenga bairi hao nonye meyega muguchi gutwara mobe no morembe mutware muragere buya moetanye nande bono kurwa guna togutambuka guche mwako omoya obe no mwaka toko soa ore no morembe igase simwabeta abakusibonsi mwanya gitinga tia tubwaterane nari turagendere guche mutu nande jinga kibune chichire iga nabura nyore nambare batari betenyare kikora nyore na nobwate kende naboko oko mukubwa mogoshea nabo korangeria muntu musinyaine mote binchuga iga nari tubwaterane na bintu korukare nabo twagasibirani nonya kara togokina mabere kikwagasibire kurwega kombe goika kwangoererio yomino nere mokoreki nere usiba tia tosibiranie nari turatware esuku ekorete kierengia.